Bali bo sing ngidang aliang sair. Di Jakarta, kagét. Di Jakarta ada. Yén di Jakarta ada Julia Perez. Julia Perez? Yén lén. Apa? Jelema sing beres. Ini yo tukang sair kéné-kéné. Iya. Yang tukang ada ini di kos-kos semua mawar ini, ini apa? Berarti salah satunya yo né ada. Mirip. Ya. Marah mirip, jangan jelek mirip sing aja penabuh kan. Cara Didi Kamal. Ini Didi Kamal. Ini cara Didi Kamal. Didi Kamal, jegég ya. Didi Kamal jegég di Jakarta. Ah? Yén lo Didi. Didi apa? Didi ugal-agil. Beli bener. Beli. Ya, ayo, ayo. Oh, milu, milu, ikan, eh. Kira-kira kalau ada masalah, ada sudah. Apa, eh? Apa tuh? Ini masalah ini, ini. Hah? Lagi, parah lagi jadi. Nih, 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 nih. Iya, lakon bensin. Iya, iya. Mulai toko sudah. Barang sudah. Ya. Halo, Dik. Ada pesan, Ci. Ada, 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 ada. Kicau, kicau, kicau. Ini si Muklir. Wah, wah, wah. Stop, sayang. Oke, kembali lagi nawegang, ida semeton saudara sami. Panitia, panitia. Majalan panitia seksi. Seksi. Konsumsi. Karena seksi ring bebas. Kijang nas ngambil berlangsung, niki berlangsung ini jalan dua nih. Nyara celeng. Nyara celeng. Nyara celeng. Maksudnya kalau jadi cewek itu kan berubah nama. Mau foto, malu lah, mau foto. Sendok, no. Jadi itu kata raya di gumi seni, kata raya di gumi Peringgil, kata raya ajang benar-benar matur. Ajang cingak ke kuangan titiang, perkantin titiang, surya titiang, sami ledang rauh niki nyaksiang ke sekar, kata raya, nama beri. Ajang kalau malam, sadi kala tengah malam beda nama boge. Beda. Ih, pang nawang beli kalau nama malam, sejani upaya cegek gelar ada yang lain. Iya, ada. Gék Sekar. Ih, Gék Sekar, hidup saja. Gék Sekar, kamu lemah, nyari ya, ada. Lemah. Iya, lemah. Kartono. Nih, viral nih. Dasar lagi-lagi playboy ya. Guys. Weh. Masa jalan, saya bukan itu. Beli, beli di mana kita nggak yang masalah nih? Oh, mriki, mriki ke kos aja. Nih, beli kan, nih, kan, tuh. Aneh, Mas, saput ijonya ada nih. Siapa aja ada nih? Wah. Andre, ada nih. Siapa? Kolek, kolek, kolek. Mat, oh. Pantes badan oli. Jadi, kulit nih sawo mateng. Beli oli, halo. Beli oli. Engken. Nah, pengen. Pengen. Si muan-muan ini si pengen. Jangan, jangan. Beli oli. Punya bos, urusan acara raya, ininya mau beras itu beli kawannya. Kemudian beras itu beli kawan. Karena niki nak hidupnya ampun ragu-ragu masalahnya. Ragu-ragu kengken. Iya, ini sampai jual kene oli, Jo. Hah? Di mati bermasalah. Bermasalah dari kami ya, beda karya. Karya ngapain? Purusa Pradana. Kunto Raganto Bapanto. Ini lantas mati bencong to di sini ya. Di dalam lu kan suka ada lu. Raganto Bapanto Ibunto. Yuk, muani Siwa Guru. Nyi bencong to di sini ya. Mani cang anu. Oke. Kos si Pak Mawar, eh. Yang itu kos cocok. Adi cocok. Suruh kene, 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 kos. Koloni, koloni, koloni. Kene, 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 kene. Berjanji orang gitu. Jangan pegang. Wah, apa yang sedang terjadi? Kene, kene, kene. Nono yang pegang, no. Bisa. Kene. Nono sakit nih. Jadi bisa sakit. Keren, men. Ada yang wani, men. Gitu, dengan nenek. Main, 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 main. Ya, ya, aduh. Tapi bener lah, sing itu, sing ngisi mik, lamun nak bajang-bajang harus kene ngisi mik. Oh, gitu. Nah, lamun berdua, Len. Iya. Buat pengalaman aja, lu. Secara nih, kalau cewek itu kan berubah, berubah beda nih. Ini cewek jadi nih. Kalau jadi itu cewek. Yo, kuku. Ini ada cewek. Apa cewek? Cedok gitu, nah. Cewek, cedok, ada besik. Ini tuh, cewek. Cedok. Apa cedok? Cedok. Coba cek, pasti ngeledok. Apa? Jangan cek. Engken cedok, amun cedok. Cek, ngelendok, gitu. Sing ngelendok. Engken. Cang uling gumi Buahan Tabanan, ada orang ayam main ke gumi seni, ke gumi Peringgit. Cang suba prepare busan. Sing nu ngelendok, buat tegul cang abo kuli. Apa yang ini tuh? Hah? Apa? Tuh, oh. Bukan. Ada, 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 ada. Weh, weh, jorok, ya. Weh, tadi sudah ngomong gitu, ini jorok. Apa bilang apa? Ada kau apa gitu? Jangan bikin jorok dengan ngomong saya. Jorok. Weh, weh, weh. Kau jijik, ya. Iya, kalau, nah, aneh mah tegul, dah apa, tawang cing? Apa? Apa? Apa yang tegul kadung, cah, bawa ke belakang, tegul. Ada yang apa? Jangan ngomong gitu. Kau jijik ya. Kerjaannya jijik depan orang umum, di banyak-banyak orang bilang jijik. Jijik, jijik. Pokoknya petang. Oh, oh, oh. Ada aja. Gitu kan? Hobi. Jadi, sebagai laki itu nggak boleh munafik gitu loh. Kalau kamu suka sama aku tuh bilang aja. Ngapain susah gitu loh. Ya, aku suka sama ajak bapan cang. Pas di pengerupuk nih. Kéné bebungut cang. Binjep neked jumah. Kéngkén. Yén serak kolong ini. Karpetnya sesek nah. Ngujang saja sok karpet. Tapi luar biasa sekali niki ngaturang ayah niki ring semeton tiang sareng sami, kuangin titiang, berkati titiang, dalam tiang jauh-jauh matur rahajeng wengi pada semeton tiang sareng sami, tepuk tangan niki majeng penabuh titiang niki luar biasa sekali. Om Swastiastu, punapi gatra ibu-ibu, bapak-bapak? Jero mangku, punapi gatra? Om Santi, Santi. Wéh, Santi, Santi. Udah, cuma baru mulai. Bapak yang di sebelah, segera Bapak. Aduh, tompeknya tuh. Apa tuh ini? Ih, jangan salahkan mata. Mana kalau sebagai cewek tuh ABG tuh harus mataku harus ABG. Ih. Tidak ABG. ABG. ABG itu apa sih? Singkat ABG ya? Apa? Atas bawah gede. Wah, jangan salahkan mata, yang mana salahkan objek yang merangsang tuh. Oh, Bapak itu. G itu nyingkang, Kak. Gigi ya. Begitu nolih. Wah. Bikin kau telu kena, kita nolih. Salah. Soalnya kenapa dia tuh agak ningkang, Kak? Karena tuh wanita relatif. Relatif itu? Rela udah diintip. Orang mau ini. Hah, Cijang? Jangan intip. Ngintip. Tuh adanya cewek relatif. Lamun cang cewek apa adanya? Iya, lu. Cewek nasionalistis. Engké tuh. Artinya di betén ragu. Ragu itu? Yén wani boya. Hah? Yén luh boya. Beli? Hah? Yén beli pang nawang, napi malih tiang ngayah di Beringkit. Hah? Waktu tahun lalu tiang suba maoperasi. Wih, wih. Di Jawa operasi. Ke Thailand. Operasi? Oh, tapi sayang gagal. Ada bisa gagal? Rahim bangkung cabangé. Lekad anak cangé godél. Berarti tenang ke sini kayak jak dua tuh godél. Jak dua nih. Jak kurang nih, masa jak gigi. Oh, oh, oh. Gigi. Eh, jangan bilang gitu dong, tepuk tangan untuk penabur. Aduh. Iya kan? Ini kan, ini kan macamnya. Eh, beli. Ini ada penabuh STT. Tepuk tangan untuk penabuh STT gitu. Aduh, STT. Oh, ini beli STT. Apa dong? Sekaa truna sibak, tua sibak. Wénten panglingsir, wénten jiwa muda, sareng sami ledang ngaturang ayah. Tepuk tangan di penabuh titiang. Nih, ada sekaa truna. Ah? Cuma cang penabuh tawangé di Tabanan gelot. Ah? Mangku sibak. Ah. Sekaa truna sibak. Ah. Nak biasa-biasa kéné sibak. Ah. Walih terus latihan oké, wah. Kéngkén. Yén purnama latihan, mangkuné sing nyidang. Bener. Yén malam minggu latihan, ah, pemudané sing nyidang. Truna-truna sing nyidang. Ah. Makanya kanggo apa begitu? STT, Mas, eh? STT. Sing kéngkén, yang penting lalu nyidang aturang ayah, tapi paling karya yaja, bila mangkin sampun tangga karya sidaning dong. Beli, jadi tugasnya menghibur. Menghibur. Saya memperkenalkan diri suba, kalau nama malam beda sama nama siang. Kalau kayak sekarang, sekarang menghibur kesannya untuk penabuh luar biasa sekali. Coba kerja apa? Oh, tuh, ya, Andre, Andre. Belas, belas, kan dong. Oli, janganlah kamu ngontol Oli. Awak nyatanya Oli. Mana ada samping-samping. Awak nyatanya Oli. Au, Oli, kulitnya abu-abu medalik, lamun cang putih, bisa banyak, bisa lekad, men. Apa? Bau siung. Iya, kalau ada ini nganten cara kain cicak. Ini, ini kan cicak. Salam, salam. Bapak tukang kendang, jangan terlalu menjerit nih. Gigi kan kena. Oh iya, tukang kendang. Coba gearnya, sayang. Coba gearnya. Gear. Buka maskernya. Segera keceknya, Pak. Ini di mana tengah penyunya dia? Apa ya? Pak Bono ini penyunya. Gimana masalahnya ini, Pak? Tengah penyunya mangkep. Bekelan. Di sana. Boleh itu. Mengkap jauh. Kan, coba kendangnya, sayang. Sari Déwa Nata. Ini Chandra Magong. Maaf, uangnya mana pesan, Pak? Mémé, aé tiang mai ulang. Mengening. Jadi beli MC. Tugas. Ya, MC. Baik, hadirin yang berbahagia, malam hari ini kita dihibur oleh Gék Sekar, menghibur salah satu lagu yang sangat terkenal, yaitu Purwakali. Iya, satu. MC harus itu bunyinya logat kan? Oh, bisa MC. Baiklah, para hadirin yang berbahagia pada malam hari ini. Ayo, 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 ayo. Les. Betul, betul. Oke, Ratu dari seluruh saudara sami di dalam tepuk tangan yang meriah. Gék Sekar akan menyumbangkan sebuah lagu yang berjudul Lagu terbaru. Lagu terbaru dari Gék Sekar yang berjudul Lagu spesial. Yang berjudul Lagu terbaru. Oh, mula apa lagu, eh? Ini mula apa lagu, eh? Ini terbaru. Terbaru yang ini dibawakan. Tes vokal. Dia beli cang bunyi muani. Aduh. Oh, kameramen, kameramen. Siap, ya, anak buruk ya. Lagu spesial dari Gék Sekar. Om Swastiastu, atur titiang. Ini. Semeton titiang, Bapak tiang, amun ngorang tiang yang ngintuk tiang. Tuk, pok. Maksud tiang, amun ngorang tiang yang ngintuk tiang, tuk, pok. Apa? Sing anu kabel. Maksudnya amun ngorang tiang, tiang, tuk, pok. Apa, eh? Hobi dah. Masa makan tok, aduh, ini dua-dua lagi, ya, kan? Kalian jangan kemo. Ini kan penting. Oh, tiang, tok, anu kan mirip dong. Tiang, duduk, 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 duduk. Kenyal, bungut, eh. Ya, siapa, siapa? Sing sepok. Ring para semeton sareng sinamian. Sing misi pok. Kok penuh. Tiang liku saking Tabanan Bali. Tiang nunas sinampura sami, yéning tiang wénten ngiwangi niki. Tiang liku muani, orang banjir niki, tiang peduli. Berarti kan gending yang lain. Oh. Meskipun liu dening orang yang bencong, banci, dan liku yang sing kéngkén, yang penting dadi generasi muda ngidang ada pada ngajegang seni budaya Bali. Tapi malih kaya niki ring gumi, gumi inan seni. Ngajang aturan, kaya harus benar-benar mendidik untuk ida dané sareng sami nawang beli. Ngajang saya kayak sudah beli oli. Ya. Cang dua nyak saya nyak beli oli. Tenang, tenang, beli oli, tenang. Ini kan pasti tadi kawan ya. Cang ngerti mangsa di bawah. Iya. Mangku kan balik aja. Dalam kena sandal bocah. Ini ketawa, Bapak. Terus terang, Bapak. Dia ngejar-ngejar, Bapak kejar-kejar, anjing bocah. Apa ini gimana, Sang? Apa ini, Mang? Jit. Ya, karena nyonyo aja, Mang. Ini apa macam ini? Ini nyonyonya nyonyo asli loh. Asli? Apa mereknya? Hah? Apa mereknya? Engken. Coba balik, Mas. Pira Bapak wau? Tondén jaman ngerayu Bapak ke yang penting. Encah bodoh. Ih, bapaknya GR. Dadi rasa urip. Tadi ono sambrang di baruane. Bang sopo pastinya? Sabar, sabar. Sayan beli ngejohan. Sayan pakrasa ring gumi. Sumpah mati tiang tresna. Cinta mati. Stop, beli. Tiang jelema, tiang beli. Lamun tiang nganten ya beli niki, tiang buung, Bang. Adi, adi. Cang gedé, beli gedé, mani cang ngelah panak, nganten ya beli yang ngidang cang ngelah panak, mani beli. Bisa sing panak cara beli cara cang. Adi ya. Cara penyu bisa. Ah, tadi cang sama adi. Apa urusan cang? Hah? Hah? Maksudnya? Hah? Gitu? Adi ci salah paham. Jangan penyu, Ustaz. Iya. Jangan benar. Jangan benar. Weh, jangan salah. Jangan benar. Beli. Siapa namanya, sayang? Hah? Weh, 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 kecil lu layu malu, weh, weh. Enggak. Jangan ijak nenek. Nenek situ. Iya, gitu. Ayo, nenek. Oh, iya. Beli mémé, bawa tunangan. Oh, mémé diingat, Sang. Hah? Bawa tunangan, sayang? Bawa? Saut, eh. Bawa tunangan, sayang? Oh, ya, yang jomblo, Mas. Ya, ya, yang. Dini wénten karya geni, wénten mangkin karya Pitra Yadnya, dadi Déwa Yadnya, mani ajak ngaé karya banyak. Karya apa? Karya mamitra yadnya. Jadi, sing ngomong-ngomongan mitra ini. Maksudnya? Apa orang itu? Mitra. Mitra. Apa mitra ini? Eh, jangan bikin bola gitu loh, jangan bikin gitu. Ah, jangan mamitra, masa mitra ada timpal, ini cari timpal. Ah, jangan masa aku mitra sama beli sama, sama kate, beli sama kate, bangun jangan kayak beli, baris gede, kotak, kotak, kotak. Lamis bungut kotak, kotak. Maksud saya, saya bukan mamitra, sayang. Iya, kalau belinya mau, saya apa salahnya? Iya. Aduh. Oli, Oli yang sabar ya, yang sabar. Jangan kamu tersinggung. Pak, baru dia itu tenang aja, Oli. Nanti tak bensin ini. Oh, enak saja, Oli. Ada ya? Hari ini kita di karya jelek seperti ini tuh kita hari ini kita ditolak. Ya, sayang Oli? Wah. Macan-macan iki. Pasti mie rusak, tuh. Maksudnya? Biar gede bunyi, biar bunyi. Apa mau wali, Bapak? Kadi berubah, Bapakné busana alit, nah. Mirip ini gumi tengah. Gumi tengah. Busan Bapak riki dados tak lingsir, dados tak alit mangkin. Sakit sampun. Ijo giginé kok. Sakit sampun. Ilang giginé. Isi, isi ventilasi. Ijo kecap bendadua. Mas, awak kok kos itu? Nggih. Lau. Tadi lau. Boleh lau, lau ke cara larang kan ya? Eh, Beli, raga tugas menghibur di luar. Menghibur secara baik dan benar, raga bisa ambil begini. Nggih. Eh, lagu, lagu duet tuh, nak lagu kéné tuh, Ci, bisa. Oke. Beli, beli, kadék saja beli ngalih sundel. Wéh, jelema stres. Ya, wah, Ci. Gedé, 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 Bang. Tusing karasa, bulan suba iraga matunangan. Bulan tiban, jangan bulan. Sinawan keningan sing. Sing. Kan, kan. Tusing karasa. Asik. Bulan suba iraga matunangan. Rasa sayang beli kampining ati. Ngaénang sira beliné uyang-uyangan. Asik. Kancan rasa, ané rasa yang beli jadi tuturan. Pirangan beli putih. Ngéngkél kembang beli. Mencintai adi liu ané takutin beli. Asik. Pertama beli takut, takut dia nanti cinta. Kedua beli takut, cinta kita diganggu. Orang ketiga beli takut, adi. Baik, Pak Bojong. Bojong sugih, bojong nakal, bojong terkenal, bojong apa kéné. Ané paling takutin beli. Adi tadi bojong. Kéngkén? Ané paling takutin beli. Adi tadi bojong. Bojong sémok, bojong ngelénong, bojong ketondong, gek sekali bencong. Eh, Bli, diolas nah, dia liu nyaman-nyaman cang, gigit sing orang bencong. Alus sing orang bencong. Engkén. Bangké. Sing patuh tuh. Bangké. Saya kenal. Mungkin ini lagu spesial. Ah. Lagu spesial? Ah. Jangan, jangan, bisa. Oh, hah? Ah. Jangan, jangan. Jangan, jangan. Oli. Toleh, toleh. Siapa ini ada ngabe? Aduh, beli guminé panas jadi. Sing lemah ni masih bongkar. Yén takut apa su perlu melampah. Yén melalu apa buin lagi gala-gala, dia memilih pernikahan gala. Suba tawang laguné gala-gala. Suba tawang laguné bawa-bawa. Lagu kami Lagu-lagu. Apa? Celana. Isin né batun salah. Sing nu batun salah. Apa? Makanan ciri khas Palembang. Apa? Empek-empek. Nanging beli adine lakar sayaga. Karena kepeng sareng lagune nyeluk. Makabar. Makabar nyelekep. Oh, sing nyelekep. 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 Ah, makabar nyelekep di Banjar Mati. Ada. Lah, lah, lah. Iya. Dadi punya cempaka anime. Beli kada didangap-dangap nih. Kayaknya dangap-dangap nih. Makabar. Tadi iya, iya, dangap-dangap gini. Engkén? Beli kada di dangap-dangap nih. Engkén dangap-dangap nih. Apa nyelekep di bagian hati. Engkén. Ukar, ukar, ukar. Engkén dari sungai. Adi sing ngomong. Nah, nah. Oh, jangan pegang. Wah, ada sing nang siji. Terus dia pegang-pegang siji. Mumpung Raja Dewata Dewati mangkin wénten, mangkin 41, nyak ngutug bin 42. Eh? Yén bener. Nih. Jalan gemos sing namanya kata. Ada. 43. Nah, gitu ya. Yén dadi aspal itu di jalan raya. Beli kada di daén cicing. Ah, tadi daén cicing. Wah, masa tadi nenek gugu? Nenek gugu. Yén dadi entak, entik gedang di tengah setra. Ah. Beli kada di celulune. Eh, celulun apa entik gedang, Beli? Deklengin uli duri adeng-adeng. Lagi, lagi kita celulun kenapa ya? Kenapa? Mau palu. Wéh, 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 orang-orang lah, kena muncul gitu. Eh, gu, gu, gu. Ingat, Boy. Muncul apa? Muncul kamu. Eh, ada di mangku. Mana mangku? Cuma ya, oh, gitu. Mangku. Oh, cuma mangku. Yén tiang dadi bunga jepang ditu di tengah umah. Ah, bunga jepang di tengah umah, eh. Ah. Ayo, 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 ayo. Beli kerja di tukang bongkot nih. Oke. Ya, Pak, apa tadi? Tadi tawang, ya, sih, no? Eh, eh. Nasi apa teka? Mana? Saya nasi. Ini lama, ini. Mahal, ini, ya, pojok. Ah, jangan boleh gitu. Yang nunas niki saya tak nawar, eh. Asam seduk kan seduk. Oh, seduk. Iya. Seduk. Seduk. Ini kan panggilan seduk itu kan. Lihat dengan sesama nih. Nah. Ya, kata saya. Ah. Abi, jiwa, jiwa, jiwa. Iya, gedé, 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 gedé. Hah? Gedé, gedé, gedé. Gedé, gedé. Oke. Mi bungkung, deh. Eh, ini malu ada anak wikan. Oh. Oh, ngaturang ya di Beringkit, papat, lan lima, mau batu akik. Sik, dua, siki, kalih, dua, papat, lima. Cek, pungsan kita. Oh, pungsan. Pungsan, eh. Tumben kena poin pungsan mentul gitu. Eh, ini 4 bulan nih. Hah? Ada yang kan ngonyang si batu akik dong bubul emang. Cuman, itu boleh. Ini nih. Namanya siapa? Adi apa? Ah? Entar tolong sebagai mogen. Siapa namanya? Puluh kilogramnya, 10 kilogram. Instagram. Adi namanya? Follow Instagramnya. Eh, udah? Udah di-DM? Hah? Oh, udah beli ganjur? Beli. Hai. Apa niki gumi seni coba tes makin. Mau mumpung jadi jak papa. Betul ya, coba dong. Icén makin tari coba tes penabuhnya. Oh. Tari Panyembrama. Loh. Eh? Halo. Ih, jak belum ya. Milu sih lo. Ini jak belum ya. Main, main, pesulap. Mumpung penontonnya rame. Nggak ada pesu penonton. Eh, eh, betul kan macam-macam bersama dia. Oké. Eh, jani icén tari. Pejam éngkén. Pejam rama. Ah, pejam rama. Pejam rama. Ah, siap. Ada pejam rama kéné majalan. Ini apa lagi? Contoh, nah, eh. Aku pejam rama. Eh, jelas, jelas. Jalan, jalan, jalan. Ulang, ulang. Ulang, ulang, ulang. Ini berjalan, ini kosong. Ulang, ulang. Ini ada kosong, nih. Ini cabang, nih. Kenapa lurus? Senyum, senyum. Gombel kan, Bu, banyak berapa mesti tak bungut. Ini penari apa pesilat nih? Kéngkén. Tapi kan matakon. Matakon, ya. Di dalam masuk ke dalam. Masuk di pasar. Mula itu, Mbak Brahma masih mulut emas. Ada, sing mulut pertama kami kan kiri depan, panjang tangan. Lah, lah. Eh, boy. Lah, ini, ini tadi. Brahmana sing misi majalan, pejoh jalan itu, sing mancang nganten tengah itu. Lamun suba banyak Brahma, lamun suba milas kiri, arus aas tayung rendah. Oh. Wéh, wéh, lain ni antar nak bagus. Ini bagus. Rejang déwa, eh, pejam rama sing. Rejang éngkén. Iya. Ah, tak kena. Kejam soalnya. Iya. Nuk aja ini kantong berikut. Eh, kéné. Rejang éngkén. Tepuk tangan yang meriah. Asik. Kéngkol apa tuh bébék gitu? Piles kanan pusat kasété. Wéh, wéh. Kéngkén. Sing tanduk jatuhan. Amun rejang, rejang éngkén, sing jani icén tari pergaulan. Apa tuh? Makanya wénten mangké sosial media, tari pergaulan jogét itu hanya goyangannya kiri dan kanan, tidak boleh ngebor. Amun sing iraga ngajegang seni budaya Bali, nyén bin punden. Benar. Mangkin ring ida dané sareng sami sané wangiang titiang, wangiang titiang, perdana titiang, ngiring aturang ayah sareng titiang, dumugi kaparingan karahayuan, karahajengan, keselamatan, lan murah rejeki. Jogét bumbung suling kayu. Jogét bumbung suling kayu, nganten buung uling payu. Iya, tak ada. Iya, tak ada bersih. Ku, jalan jadi ku, jadi ku. Asal cakap apa di bumi. Ah, betul. Makasih juga lagi. Pak, Pak Bungsil. Enggak, jangan ngepuk enak makanya, Jin. Saya kata mau duduk, ya. Mau duduk, Bu. Aduh, aduh, mriki, aduh. Aduh, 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 mriki, aduh. Pak, dia jebos, aduh, mriki, aduh. Mriki lagi ada, aku lagi. Iya. Jadi, dapat hadiah niki untuk panglingsir titiang. Iya. Niki. Niki, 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 niki. Mriki saya, tumben di Beringkit nak alit bareng ibu. Nyinten apa yang kelimpin ke jalan. Cek dua kan, jalan, aduh, aduh, aduh. Bapak, nak wikan, wikan. Ngambil Ida Betara Wisnu. Iya. Mriki ada, mriki ada, ya. Mriki, mriki, mriki coba setan. Coba, coba, ya. Buka, buka nasi, yuk. Eh, apa, apa, buka? Langsung buka nasi. Bang berat, Cang. Jauh bener misi joget. Cang, agak itu aneh-aneh, Cang, perkosa lu, Cang. Paman Anom. Kita masih, mana, eh? Niki. Kengken lagi, kengken lagi. Beli. Yén kéné dini unduk titiang di mercapada. Yén bali cutet kaya salah titiang. Oh, tiang titiang mangkin mawali ka Tabanan beli. Ayo, ngomong aja kéné mulih. Adi, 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 saudara-saudara, semakin wénten drama kok yang berjudul Ngintip Ngintip. Beli Bebek Prana. Kadi monto titiang sampun matunangan salah beli. Kadi tondén masih beli ngedén-ngedénan beli. Coba ngelak mrika, Aji. Kal kumpul tiang uri-uri tangkah. Sira wasang atu. Ah, ah, mi yang, mi yang. Tiang yang masih. Ya, ya, ya. Ampun, Kak. Wasang titiang, ya, kan. Nggih, no, kan titiang, kan wasang titiang. Nggih. Paman. Paman. Ngujang paman naik dari Najri. Loh, titiang. Titiang nggak beli. Au. Kadi tumben titiang nepukin sengut kéné beli. Tadi bener-bener aturangé di gumi Beringkit, ka gumi seni bener-bener aman kancut beli. Aduh, aduh, aduh. Kena muncul nih. Mriki atuh, mriki jebos setan. Semeton titiang, prakanti titiang, kuangé titiang, bénjang-bénjang cingak nika jogét nika lawan api istriné. Ampun mejek nyonyo depan umum sekadi bapak ané alit niki. Bapak dia alit. Mas, secara di depan umum mejek dengan cewek dia sebagai wanita itu dilecehkan. Mas, secara di depan umum mejek, ya mejek, wuh, peseng, peseng. Bapak ini, Bapak Uli niki nganti empat niki, Pak. Niki atuh niki, niki. Yo maro orang ngibing, ngigol orang do. Hot. Mriki kuman, Pak. Udah tekanan tensi deh. Wéh, kan tadi aja nih. Eh, ada lagu, baru lagu spesial untuk Kak Lingsir, Bapak siapa? Nyoman Sugitan. Mawali beli, mawali ka Mrajapati. Inggih, titiang mawali mangkin ka Mrajapati. Upaya pati nunas bakti ring Ida Hyang Brahma Kawi, Bapak saget kenak lan murah rejeki. Tepuk tangan, tepuk tangan, nggih. Inggih mawali, Pak. Nggih, semua, semua, semua. Bénjang aturang ayah majujuk nggih, Pak, nggih. Nggih, semua. Inggih, Ratu Betara. Jadi, ini jadi apa ceritanya? Dadi raja, buung dadi raja, dadi dengkek. Dadi cekiap dadi ini. Oh, raja nih. Oh, tangkilan, ijil aku mati. Maman Agung. Paman Agung, Paman. Paman. Negak, Paman. Oh, negak. Adi. Udah ati itu nyelik. Merapian ya ceritanya. Ceritanya merapian ya. Beli. Tiang kayun makénten magrahasta asrama sareng beli. Napi malih beli wikan? Napi malih beli tedung jagat niki? Ora tiang tak kasultanan, ora mau kasumopan. Titiang nénten rereh arta brana beli. Titiang nunas asiki manten beli. Kenapa tak hati ya? Rikala titiang magraha sareng beli. Punggaran Prabu Erlangga menangan penjajah pakai sejati. Beli? Dong di karung ke mana? Adi karung, karung. Karung. Kengkeng, kengkeng. Ini Prabu Erlangga nih. Raja mantri, sing bukan apa raja? Raja, raja, raja. Belum kata gedé tadi. Kok belum tadi? Ada. Wéh. Mapan penonton dini bawa seka tadi. Seka apa? Seka bedik, bawa boleh. Jadi, patuh dina mangkin, beli wengi mangkin. Kompor meledak. Udah, padang mau nanti. Iya. Kompornya meledak. Aman kita rani lampang sing kompor meledak. Tetap nak salah. Ini Mas Bo kenal. Beli, mapan karya dina mangkin sampun matiantar labda karya sidaning don, patuh jero mangkin wénten atma wedana mangkin beli. Patuh masih mabesen nak lingsir, aduh masih ngegending beli. Duh, Sang Ratu. Ih, Déwa Ratu. Mogi polih. Ratu, Ratu. Iya, iya, sami Tenang, yo, ayo, yo. Ayo nih. Bener to, Beli, kéto ja pepesen nak lingsir, kéto masih pepesen raga, eh. Kénkén ja jagat niki pang labda karya sida ning don, ané madué karya pang rahayu né kapanggih, bener kéto. Polih enak sané mautama, pada jelas karmané punika, bener kéto, Beli. Patuh beli, patuh di meja, patuh di kalian beli ya, di urat kelakar, patuh di napi, di kuarakan, sampun bagian dan yang biasa menggoda, mungkin gedé gaé, mungkin gedé aja, liu ada menggoda, dini harus raga bisa menyambut raya, dini raga harus bisa saling rangkul, sing dadi saling pukul. Nunas geng rena sinampura ring Ida Wénten Iwang, matur mapuri laksana ring para